Jai Jagannath, Jai Jagannath, Jai Jagannath, Jai Jagannath, Jai Baladeva, Jai Jagannath, Jai Jagannath, Jai Jagannath, Jai Jagannath, Jai Jagannath, Jai Jagannath, Jai Jagannath. Jai Subhadra, Jai Baladev, Jai Jai. Jai Baladev, Jai Subhadra, Jai Baladev, Jai Subhadra. Jai Radha, Madhava Radha, Jai Radha, Madhava Gopinath Radha, Jaya Radha, Gopinath Radha, Jaya Radha, Madhava, Kunja Vihari, Jaya Radha, Madhava. Jaya Radha Madhava, Kunja Vihari, Vijana Ballabha, Vijana Ballabha, Vivaradhari, Vijana Ballabha, Vijana Ballabha, Vivaradhari, Yashodanandana, Raja Janarandana, Yashodanandana, Raja Janarandana, Yashodanandana, Raja Janarandana, Yamuna Tira Vanachari, Yamuna Tira Vanachari, Yamuna Tira Vanachari, Jaya Radha Madhava, Kunja Vihari, Jaya Radha Madhava, Kunja Vihari. Jai Jagannath, Jai Ratha Yatra. This was a very nice route. Rute hari ini bagus yang dia amati. The people were very happy. Orang-orang penduduk setempat senang melihat kereta kita melintas. Melaksanakan Ratha Yatra di tempat seperti ini sangat bagus untuk menjangkau memberikan karunia Jagannath kepada lebih banyak orang. So we all know Jagannath. Kita semua sudah mengenal Who knows what the words mean, Jagannath? Siapa yang tahu arti dari kata Jagannath? Ada yang tahu? Katakan. Huh? Lord of the universe. Ya. Tuhan penguasa alam semesta. I was with Prabhupada when he went to Jagannath Puri, I think 1975. Maharaj ikut bersama Srila Many, Prabhupada all the devotees from the festival. ketika Srila Prabhupada ke Jagannath Puri tahun 1975. Banyak juga penyembah lainnya yang ikut dalam festival pada saat itu. Prabhupada was speaking in Pandal outside.
Sila Prabhupada sedang berceramah, memberikan dharma wacana di sebuah pandal di luar di tempat terbuka. He said, he is Jagannath, Sila Prabhupada berkata, dialah Jagannath, Lord of the universe. Tuhan penguasa alam semesta. He is not Puri, Beliau bukan Purina, not Puri. bukan hanya penguasa Jagannath Puri. But you know, they don't allow the foreigners. Balinese can probably get into it. Ya, seperti kita tahu, tidak diizinkan orang asing untuk masuk ke tempel Jagannath Puri. Mungkin kita orang Bali bisa menyusup, Yeah, with a group of Manipuris or something. ikut rombongan penyembah Manipuri itu kita. Even by yourself, maybe, if they don't catch you. Mungkin sendiri-sendiri juga kita orang Bali bisa masuk di sana kalau tidak ketahuan. It depends on the security guards. But Tergantung they've had those rules for a long time. penjaga yang sedang berjaga saat itu. Tapi aturan itu memang sudah ada sejak lama. The Shudras couldn't enter the temple. Dikatakan kaum Sudra itu tidak boleh masuk ke kuil. And so like Sanatan Goswami, even though he was born in a Saraswat Brahmin family, which is the top, you know, everything is layered, but it's the top Brahmins. Seperti bahkan Sanatan Goswami yang aslinya lahir dari keluarga Saraswata Brahmana yang merupakan Brahmana tingkatan tertinggi. But because he had worked in the Muslim government, you know, he was also considered no good. Tapi karena Sanatan Goswami pernah mengabdi bekerja di pemerintahan Muslim pada saat itu, But he dianggap never sudah tried to pencemar. go in. Tapi Sanatan Goswami sendiri tidak pernah memaksa atau berusaha untuk masuk ke kuil Jagannath. Out of humility and also, you know, didn't want to make disturbance. Dan karena kerendahan hati beliau dan juga tidak ingin membuat masalah. He wouldn't even walk on the path near the temple because he didn't want to, maybe some of the pandits would touch him or something. Bahkan He beliau was thinking like, tidak mau dekat-dekat dengan tempel Jagannath itu di jalan sekeliling itu karena khawatir nanti mungkin pendeta Jagannath Puri di sana menyentuh badan beliau. and Haridas Thakur also, he was born lower class, the same way. He never tried. Demikian pula Haridas Thakur He yang didn't worry about it. katakan kelahirannya rendah, jadi tidak berusaha memaksa untuk masuk ke tempel Jagannath. But the moving Jagannath, Gauranga, he would visit him every day. Tapi Jagannath yang bergerak, yaitu Gauranga Mahaprabhu sendiri, setiap hari mereka mengunjungi Gauranga Mahaprabhu. And he arranged a place for him to stay where he could see the chakra and the flag, which is considered the same as Singapore. Dan diatur juga tempat tinggal mereka itu supaya mereka bisa lihat langsung cakra dari tempel Jagannath Puri itu, dan itu dipandang sama dengan melihat Jagannath. And then there's this Patit Pavana Jagannath that you can see outside. Ada juga Arca Patita Pawana Jagannath yang bisa kita lihat dari luar. So the Rath Yatra started, we don't know exactly when, long ago. Rata Yatra ini sudah dimulai sejak lama sekali, dahulu kala kita tidak tahu persisnya kapan. There was one street sweeper, and somehow he just had this intense desire to see Lord. Ada seorang tukang sapu jalanan, jadi dia punya keinginan keras sekali untuk melihat Jagannath. So the pujaris had a dream, and Jagannath told him, you should do this festival. Take him out. Dia pujari Jagannath itu bermimpi bahwa Jagannath memberitahu supaya mengadakan festival tertentu supaya Arca atau Jagannath dibawa keluar. So at the Rath Yatra time, it's completely different. Pada saat Rata Yatra berlangsung itu keadaan sangat berbeda. It's a special road that's only for the, well, it's the main road, but like, there's always shops along, but for Rath Yatra they take all the shops away. And it's just a big road just for Lord Jagannath. Di sana ada jalan raya, jalan besar yang
khusus itu untuk Jagannath. Mungkin sehari-harinya di sekelilingnya pinggir-pinggirnya itu ada toko-toko, tapi untuk Ratayatra itu dibersihkan semua sehingga jalannya luas sekali di depan And tempat. there's no wires going across or no trouble. We don't have to make it. We have to do in other countries. Di jalan di sana yang luas itu juga tidak ada kabel-kabel melintang sehingga tidak perlu dinaik turunkan kubahnya. And everybody can get darshan. Anybody and everybody. Siapapun tanpa terkecuali bisa darsan pada festival ini. Normally only the special pandas can cook. Dan pada hari-hari biasa hanya panda atau pendeta yang tertentu yang boleh masak. We were there one time and we were getting Mahaprasad from one shop. Dan ketika Guru Mahara bersama Bro Penimba ada di sana dan mendapatkan Mahaprasad Jagannath dari sebuah toko di sana. So we went one day at the time and he was on the phone and he said, today is late. Di suatu hari datang ke toko itu dan Mahaprasadnya agak terlambat begitu. Jadi dia pemilik tokonya berusaha menghubungi karena belum datang Mahaprasad. So sometimes some crazy person is in the temple and from the kitchen to the Boga offering place, they have all these big pots. So they have these sticks and they put the clay pots on the sticks and they carry it. It's like a little parade because they're cooking for 20,000 people. Dari dapur ke tempat persembahan boga itu ada jarak. And they're making some big loud noise, you know, to get out of the way, get out of the way. Itu offering-offeringnya itu dibawa dengan seperti parade juga, digotong begitu dengan seperti tandu, dan itu ada rombongan yang membawa itu membuat suara-suara yang riuh juga nyingkir dari jalan. This person that was in there, he bumped into one of them. Ada seseorang pada saat itu yang tertabrak ya, para panda dan pendeta. So they threw away everything, threw it all down the well, clean the whole temple, and cook again. Ya, karena kejadian tertabrak itu, Consider the whole thing is contaminated. boga yang dibawa menuju tempat persembahan itu dianggap sudah tercemar sehingga langsung dibuang, semua dibersihkan dan dimasak lagi, So, diulang. you know, the lunch prasadam didn't come. So, Ya, itulah sebabnya makan siangnya itu, prasadam siangnya itu menjadi terlambat. but on the Rath Yatra, there's one halfway place so that it stops. Di dalam Ratayatra di sana ada di pertengahan jalur itu ada tempat berhenti. And anybody can bring what they cooked and put it on the boat. Dan di tempat itu siapapun boleh maju untuk melakukan persembahan, mereka boleh masak. Siapapun itu melakukan persembahan di sana, ditaruh di jalan. So you've seen the pictures from, you know, the cart that was quite hot, even with the deity. Kalau kita lihat di foto-foto Maybe festival di sana, 5 years. kereta itu tinggi dan tempat Jagannath berada di kereta itu cukup tinggi dari jalan, sekitar 5 meter. And anybody can climb up and even touch it. Dan di tempat tadi itu Anybody. siapapun boleh naik, memanjat ke kereta, menyentuh kaki Padma Arja. Some devotees have done that. You have to fight through the whole crowd and climb up a ladder. Ada penyembah-penyembah yang berusaha melakukan itu karena memang harus menerobos I berdesak-desakan never did, but it's an amazing dalam experience. keramaian itu untuk bisa naik ke atas. Jagannath is bigger than us. Arca Jagannath sendiri ukurannya lebih besar mungkin daripada kita. So that's his causeless mercy that he comes out for everybody. Itulah karunia tanpa sebab Sri Jagannath, di mana beliau keluar untuk semua orang. And now by Srila Prabhupada's grace, he's everywhere. Dan kini atas karunia Srila Prabhupada, Jagannath ada di mana-mana seluruh dunia. Prabhupada, one time he was in a hotel there, and there was some, you know, local Baba, and he was just chanting Jai Jagannath. Suatu hari Srila Prabhupada ada di Jagannath Puri, tinggal di sebuah hotel
lokal di sana yang terus mengucapkan Jai Jagannath. Prabhupada said, why don't you let my people in the temple? Prabhupada menodong orang itu dan mengatakan, kenapa Anda tidak izinkan orang-orang kami So masuk? he was shy, he had nothing to do with it. Simple guy. Itu kaget begitu dia tidak tahu menahu soal apa ini begitu, tiba-tiba ditodong Srila Prabhupada seperti itu. And then Prabhupada laughed, he said, we don't care anymore. He said, he's coming out. Prabhupada kemudian melanjutkan kata-kata beliau sambil tertawa, oh ya kami nggak peduli sih, Jagannath akan keluar juga. So that some of the people that they're afraid that, you know, someone might come and Jagannath will leave. He's been stolen a few times in history. Karena menurut sejarahnya itu mungkin orang di sana takut kalau semua diizinkan masuk, nanti Jagannath mau ikut pergi bersama mereka. Karena pernah ada kejadian seperti itu, Jagannath dicuri juga dari tempel di sana. Sometimes they won't even let Indians in there. They're Hindus, but they're from South Africa. They don't speak Hindi. No. Bahkan orang-orang India yang mungkin lahir besar di Afrika Selatan begitu dan tidak diizinkan masuk karena tidak bisa berbahasa Hindi. So Lord Chaitanya, of course, he's same Krishna, but he definitely that he made it not only for once a year, but all the time for everybody in the whole world. That's what Jagannath's plan anyway. Sri Chaitanya itu beliau Krishna sendiri dan bukan hanya kepada semua orang di sana, dihadapi kepada semua orang di seluruh dunia bisa mendapatkan karunia. Itulah juga rencana Sri Jagannath. So the first deity in America was Jagannath. Dan arca pertama yang hadir di Amerika adalah Arca Jagannath. And he came on his own, you know, I guess you could call it what do they call it? You know, just self-manifested. Dan kehadiran kemunculan Arca Jagannath itu juga ajaib, jadi seperti muncul sendiri kemunculannya atas kehendak sendiri, yaitu Swayambhu. Nobody ever heard of Lord Jagannath. They never even hardly seen pictures of Krishna. Sebelumnya para penyembah awal-awal itu belum pernah mendengar tentang Jagannath. They knew something of Krishna. Didn't know it anyway. So Malati Devi Dasi, she was shopping. Mataji Malati sedang berbelanja di toko-toko. One import shop. Ada sebuah toko yang menjual barang-barang impor. They have things from the long world. Dan di sana jual barang-barang dari seluruh dunia. And there was one bowl said from India. Dan ada satu pojokan begitu untuk barang-barang dari India. And she saw these little things. Dan di sanalah Many. Mataji Malati melihat ada benda ini yang ukurannya cukup kecil, ada banyak di sana terpajang di toko So itu. she took one. Dan salah satunya dibeli oleh Mataji. A lot of the devotees at that time, they were from the hippies. They didn't always buy things from the shop. They just took it. No, they didn't. She said she used to go out with a whole cartload. Jadi Mataji Malati tampaknya tidak membeli ya, jadi mutil mencuri. Karena latar belakang para penyembah pada saat itu kebanyakan hippie, dan hippie itu terbiasa begitu masuk toko ambil keluar. They used to deliver the dairy products. Dan biasa juga mengantarkan They went in the supermarket. produk olahan susu di pengantar. The truck would stop right in front of the temple. Di truk pengantar susu itu berhenti di depan tempel ISKCON. And she would go and steal butter from Dan Malati Mataji itu biasa Krishna's a butter thief. diam-diam mencuri mentega dari truk yang pengantar susu itu. Karena berpikir Krishna pencuri mentega. One day Prabhupada, he lived across the street. Suatu hari Srila He had Prabhupada up. yang tinggal di seberang jalan di tempel ISKCON itu melihat dari atas, tidak sengaja melihat ke bawah. And Prabhupada sent his servant, go call her.
Dan melihat kejadian itu, Mataji mengambil dari mobil itu, So dia she lihat was so excited, she ran all the way up to the menyuruh fourth floor or something. supaya memanggil, coba tolong panggil Mataji itu ke atas. And Prabhupada said, oh, you're stealing the butter? Mataji dipanggil, jadi senang sekali tergesa-gesa ke atas. Setelah Prabhupada bertanya, apakah kamu mencuri mentega di bawah itu? No, you're not Krishna. Mataji itu bilang, ya kan Krishna pencuri mentega, tapi kamu bukan Krishna. That's why he didn't get angry. Tapi Srila Prabhupada tidak marah. He tolerated every crazy thing they were doing. Prabhupada sabar sekali menghadapi berbagai kegilaan murid-murid awal. So anyway, Malati came home with this. She said, Prabhupada, you know what this is? From India? Jadi Mataji Malati membawa Jangan. benda kecil itu, menunjukkan kepada Srila Prabhupada, oh Srila Prabhupada, apakah ini dari India, Anda tahu? Prabhupada mengatakan, oh And ini Prabhupada made Jagannath. Dandavat. Melihat Jagannath kecil itu, Srila Prabhupada langsung bersujud dandawa. And he said, Jagannath is coming. Dia langsung Hey, berkata, nobody. Sri Jagannath telah datang, telah Put him hadir. up on the shelf. He said, did they have any other ones? White one, the yellow one. She Kemudian said, Srila I think Prabhupada so. bertanya, I apa said, go get them. ada yang lain yang seperti ini yang berwarna putih dan berwarna kuning? Oh ya, cari. So she went and got them, and then Prabhupada called Shamsundar. Jadi Mataji Malati kembali ke toko itu mendapatkan dua yang lain, dan Srila Prabhupada memanggil Syama Sundar Prabhu. He said, can you carve these big? Bisakah memahat seperti ini yang ukuran besar? So he said, yeah. Syama Sundar Prabhu menyanggupi, ya. He went and got some wood. He didn't find a sacred neem tree. He got some from the old ships that they took apart. Got wood. Jadi kemudian Syama Sundar Prabhu pergi mencari Prabhupada bahan didn't worry about it. kayu itu. Pada saat itu tentu Syama Sundar Prabhu tidak sempat mencari kayu nim yang suci itu. Jadi yang didapat kayu bekas kapal yang So he rusak. started carving. Tapi Srila Prabhupada tidak mempermasalahkan itu. Maka Syama Sundar Prabhu mulai membuat arca And Jagannath. he was thinking, I'll go really slow because Prabhupada will stay as long as we don't finish until we finish. Syama Sundar Prabhu So he was kemudian going very slow. berpikir, saya akan lambat-lambat saja memahat ini karena Srila Prabhupada mengatakan tidak akan kemana-mana sebelum jadi arcanya. And Prabhupada finally said, hurry up. Kita Prabhupada juga menyuruh kerjakan lebih cepat. And Prabhupada would come and watch him. Srila Prabhupada sering mengawasi Syama Sundar Prabhu memahat sambil berjapa. So one day, at that time, he was still smoking cigarettes. Pada saat itu Syama Sundar Prabhu masih Very merokok. early time. Itu masih masa-masa awal sekali. Which was nothing compared to what he was doing a few months before, 2 or 3 months. Dan merokok itu tentu They bukan just gave it all up as soon as apa-apa they saw Prabhupada. dibandingkan apa gilaan yang pernah dilakukan sebelumnya. And worked like so much. So the cigarette box was on top of cigarette. Jadi sambil merokok itu memahat, dan kotak rokoknya itu ditaruh di atas kepala Subhadra tadi. Prabhupada took his cane, knocked it off. Prabhupada menyingkirkan kotak itu menggunakan tongkat beliau. I don't know if he said anything, but anyway, he didn't smoke after that. He understood the message. Di Syama Sundar Prabhu And then he finished. mengerti maksud Srila Prabhupada dan berhenti merokok sejak saat itu. So they painted them. They didn't have any clothes in the first. Akhirnya selesai juga memahat itu dan kemudian dicat. Pada saat And itu they juga had belum an punya pakaian installation. cat. Kemudian arca Built some kind of altar. diistanakan juga di sebuah altar. The ceremony was kirtan. Upacara penyetanaan pada saat itu kirtan. The Prabhupada had a big plate. Prabhupada menyiapkan suatu nampan Had besar. a big candle. Dan di nampan itu ditaruh lilin yang besar, And all the devotees came. dan itu dinyalakan, semua penyembah satu persatu mempersembahkan api gitu. And it became New Jagannath Puri. Arati api kepada Jagannath.
dan And they diberi started, nama taking Jagannath care and Puri offering baru. all the food and everything. Dan mulailah para penyembah melakukan pemujaan di sana, mempersembahkan boga dan melakukan arati. Now it would be interesting in ISKCON to try to find out how many Jagannath altars there are, including all the homes. Every house you go in, right, the Buddhist temple. Sekarang mungkin akan menjadi fakta yang menarik kalau ada yang bisa meneliti berapa banyak sudah ada arca Jagannath di seluruh dunia, termasuk tempel-tempel maupun rumah-rumah penyembah yang menyetanakan arca Jagannath. Mungkin ada yang bisa menghitung. Somehow attractive to everyone, and they don't. Like the devotees used to in America to get donations. They still do in Australia. They had these stickers, picture of Jagannath. You say, smile buttons or something. Take a smile. Para penyembah Jagannath always has a big smile. ya sangat populer Jagannath itu, dan bahkan penyembah dulu juga menjual stiker-stiker bergambar Jagannath itu untuk ditempel di mobil orang. Don't know if you've ever been to Puri. They have one preparation that's every time. It's a sweet dal. Bagi yang pernah ke Jagannath Puri mungkin tahu di sana ada hidangan yang dal manis. Maybe something like you serve up, but it's more solid. So one foreigner tasted that and he said, "Well, no wonder he's always smiling." Ada orang asing yang pernah mencicipi dal manis itu, kemudian dia berkomentar, "Oh, ndak heran Jagannath senyum terus." So Lord Chaitanya would get that prasad every day. It's very special. Sri Chaitanya ketika di Jagannath Puri juga tiap hari menerima prasadam itu yang sangat Selling istimewa. every day. It's a very special place. Tempat itu juga sangat istimewa. Everyone there every day, the dogs, the beggars, everyone gets. Semua orang di sana setiap hari, bahkan pengemis juga anjing di sana semua dapat prasad setiap hari. And they have all these sweets that people take with them when they leave or when they go. Dan juga ada It's always like manisan-manisan itu yang dibagikan maupun dijual yang dibawa oleh para penyembah kemudian ke tempat mereka masing-masing di seluruh dunia. so. You don't know how fortunate you are, but long ago it wasn't not easy to get Mahaprasad. Jadi kita tidak tahu betapa beruntungnya kita dulu pada zaman dahulu tidak mudah untuk mendapatkan Mahaprasad. Narada Muni wanted Mahaprasad, Narada Muni ingin mendapatkan Mahaprasad. and he served Lakshmi for a long time. Narada Muni harus melakukan pelayanan kepada Laksmi Dewi lama Finally, sekali. she gave him some Mahaprasad, Dan akhirnya Laksmi Dewi memberikan Mahaprasad and he ate it, dan Narada Muni and memakannya. he was completely overwhelmed with ecstasy and was dancing so much. Setelah memakannya itu lalu tenggelam dalam kebahagiaan rohani, menari-nari. Lord Shiva saw him and he said, "What's going on? You've never been like this." Dewa Siwa melihat Narada Muni dalam keadaan seperti itu dan heran, apa yang terjadi? Anda belum pernah bertingkah seperti ini. Mahaprasad, I got Mahaprasad, Mahaprasad. Narada Muni menjawab, aku mendapatkan Mahaprasad. And Lord Shiva said, "You give me some." Dan Dewa Siwa meminta, berikan saya sedikit. So I ate everything. Sudah habis semua, sudah saya makan. So he said, "There's got to be something." So he looked and looked at Pasti masih under ada his sisa fingernail. There sedikit. was a little bit, Kemudian diperiksa, dicari-cari, ternyata di like Draupadi's bukunya pot. itu masih ada sedikit tersisa Mahaprasad. So Seperti Lord Shiva took that Draupadi. and he started dancing like the end of the universe. Dan Dewa Siwa memakan sisa yang sedikit itu dan kemudian larut dalam kebahagiaan rohani juga menari-nari, ibaratnya So Parvati saw him. Liburan. She wanted to know why he was like that. Kemudian Parwati melihat Dewa Siwa dalam keadaan seperti itu dan ingin tahu apa yang sedang terjadi. And he said, "Mahaprasad, I got it." Dan Dewa Siwa memberitahu, aku mendapatkan Mahaprasad. And she said, "I want some." Dan Parwati juga, saya juga mau.
So she did very serious tapasya. Kemudian Started Parwati to upset the whole universe. melakukan tapasya yang sangat keras itu, dan itu mengguncang seluruh alam semesta. So the demigod told Shiva, you have to go there. You have to go see what she wants. Para dewa memohon kepada Dewa Siwa, jadi apa So yang he went. diinginkan oleh Parwati mohon dipenuhi. She said, I want everyone in the world to get Mahaprasad. Dan Parwati Everyone in the universe. mengatakan, aku ingin semua di alam semesta ini mendapatkan Mahaprasad. Vishnu said, you can't do that. Dan kemudian Sri Wisnu mengatakan, You know, some people, tidak, even you offer, tidak mungkin terjadi gitu. Karena misalnya juga kalau kita America gitu. bagikan kepada orang-orang, ada juga orang yang tidak mau, bercuriga untuk apa itu. Or the Christians that say, don't take that Krishna food, they put something in. Ada juga orang yang mengatakan jangan Sure. mau makan makanan Got dari Krishna. orang Hari Krishna, itu ada sesuatu di dalamnya. Most people start. Ya memang So, benar. he said there'll be one place where everyone gets this. Parwati mengatakan semua orang di seluruh dimanapun itu supaya mendapatkan Mahaprasad. And that's Jagannath Puri, Nilachala. Dan itulah akhirnya di Jagannath Puri You'll get it terpenuhi. first. So there's inside the Jagannath compound, there's a Bimala Devi temple. Nah karena itu di dalam halaman Tempel Jagannath itu ada Bimala Dewi. That's another name for Durga. Bimala Dewi itu nama lain dari Dewi Durga. And after they offer all the bhoga to Jagannath, then they offer the prasad to her. Then they distribute. Boga itu dipersembahkan kepada Sri Jagannath, semuanya Even better. dipersembahkan kepada Bimala Dewi. Baru kemudian dibagikan ke semua orang. Nah, itu menjadi lebih baik lagi, menjadi maha prasad. And that's obviously very important because that was the name that Srila Bhaktivinoda Thakur gave to his son, Bhaktisiddhanta, Dan Bimala itu Prasad. menjadi hal yang lebih signifikan lagi, di mana nama itulah nama yang diberikan oleh Bhaktivinoda Thakur kepada putra beliau Bhaktisiddhanta Saraswati. Itu nama beliau adalah Bimala Prasad. Now we get Mahaprasad all the time. Sometimes we don't, we just leave it laying around. Sekarang kita bisa terus dapatkan Mahaprasad kapan saja, dan kadang kita agak meremehkannya, membiarkannya tergeletak begitu saja. We get so much mercy that, the holy name and deities coming and, Bhagavad Gita everywhere and, devotees that we don't often realize how valuable it is. Begitu banyak karunia yang terlimpahkan kepada kita, nama suci dan Bhagavad Gita dan segalanya ada untuk kita, dan itu membuat kita kadang tidak begitu menghargai. But we need to understand that a special mercy Lord Jagannath has given us. Tapi kita perlu memahaminya bahwa semua itu karunia yang istimewa. Sri Jagannath yang memberkati kita. Indonesia, how many Rath Yatra? There's always some new one coming up. Di Indonesia di sini berapa Ratha Yatra dalam setahun? Mungkin 20 lebih ya. Even Muslim mayors ask us to come. Jadi ada wali kota atau gubernur itu yang mengundang kita untuk mengadakan Ratha Yatra. So, very special mercy. Ya, jadi itu karunia yang istimewa sekali. And there's so many Jagannath temples that anyone can go. Dan sudah ada banyak tempel Sri Jagannath dan semua orang bisa datang, bisa darsan. Then we have Lord Chaitanya's causes mercy. Dan selain itu ada karunia atas sebab dari Sri Chaitanya Mahaprabhu dan dari Srila Prabhupada. The books, sometimes we have them, but we don't take advantage of them, read them. Seperti buku-buku sudah ada untuk kita, tapi kita tidak mengambil manfaatnya, kita tidak membaca. Prabhupada so many times, read my book. Srila Prabhupada berkali-kali menyampaikan, Not reading. saya ingin kalian membaca buku-buku saya. There's
one famous little video clip, and the devotee asked Prabhupada, how long does it take to get completely liberated? Ada sebuah video klip di mana penyembah bertanya kepada Srila Prabhupada berapa lama dibutuhkan untuk bisa terbebaskan atau mencapai First thing he pembebasan. says, don't you read Bhagavad Gita? Prabhupada pertama menjawab itu, tidakkah kamu baca Bhagavad Gita? Then he said, 1 minute. Dan Srila Prabhupada melanjutkan, Explain that. cukup 1 menit. We really surrender 1 minute. Kalau benar-benar kita berserah diri, cukup 1 menit. So Lord Chaitanya, he stayed in Jagannath Puri, and he was 24 years old when he took sannyas, and then he moved to Puri. Sri Chaitanya Mahaprabhu tinggal lama di Jagannath Puri ketika umur 24 tahun menerima sannyas, kemudian pindah tinggal di He was Jagannath Puri. present 24 years more. Dan di sana tinggal di Jagannath Puri selama 24 tahun. And 6 years he traveled South India. Dan pada periode itu selama 6 tahun beliau berkeliling ke India Selatan khususnya. 18 years he never left Puri. Dan 18 tahun sisanya itu Chaitanya Mahaprabhu tidak pernah meninggalkan Puri. He'd only leave during that time that Jagannath is off the altar. It's 2 weeks Chaitanya before hanya Rathi. pergi dari Jagannath Puri itu selama masa But di mana only for the day. Jagannath tidak ada di altar itu. He would go to Alalanath, which is only 17 kilometers. Selama masa itu So I heard one place he said he ran. Chaitanya Mahaprabhu So pergi ke desperate, feeling so much Alalanath. separation. Di sana He had to see the Lord. jaraknya sekitar 17 km dan dikatakan Chaitanya berlari ke sana dan dalam rasa kerinduan untuk melihat Sri Krishna. There's a lot of temples, of course, in Puri now, but I don't know them at the time. All there, but so anyway, he wanted to see Alalanath, special deity also. Sri Chaitanya pergi ke tempel Alalanath itu, ingin darsan di sana itu tempel yang istimewa Every juga. year he attended the Rath Yatra, Dan setiap tahun Chaitanya Mahaprabhu ikut dalam festival Ratha Yatra and he would dance in so much ecstasy. There's so many leelas of Rath Yatra described. pada festival itu Chaitanya Mahaprabhu menari dan ada banyak lila atau kejadian yang istimewa diuraikan terkait festival Ratha Yatra. He would dance in so much ecstasy the cart would stop and it wouldn't move. Dan tarian Sri Chaitanya Mahaprabhu di depan kereta itu begitu luar biasa, penuh kebahagiaan rohani sehingga kereta bahkan tidak mau bergerak begitu karena Jagannath ingin melihat. And they wanted to move the cart, and couldn't move it. Dan kereta para penyembah ingin menggerakkan kereta itu, menarik kereta tapi tidak bisa bergerak. And the king brought big wrestlers, and they were pushing from the back, and it wouldn't move. Bahkan raja memanggil para pegulat itu yang mendorong kereta dari belakang tapi tetap tidak bisa bergerak. Then he brought elephants, Kemudian gajah juga didatangkan. and they were pushing, and they were beating them, and they were crying, and they couldn't move. Gajah-gajah itu mendorong dari belakang dan sampai dipecut supaya mendorong dengan kuat tapi tetap tidak bergerak kereta. Then Mahaprabhu went behind the cart. Kemudian Chaitanya Mahaprabhu ke belakang kereta, bagian He belakang. got on the cart and started pushing, and it started going so fast that no one could keep up. Kemudian mendorong dengan menggunakan kepala beliau, mendorong dan baru kereta bergerak dan kemudian malah bergerak kencang sekali, tidak ada yang Those bisa carts are mengejar. huge. Kereta jangan di sana kita tahu The ukurannya wheel sangat is besar. bigger than the man. Rodanya itu lebih tinggi daripada badan kita. And the Jagannath cart has 18 wheels. Kereta Jagannath sendiri ada 18 rodanya yang besar-besar. Balaram has 16, Di Balaram 16 roda, and Subhadra has 14. Subhadra 14 roda. So, and very high, very. Di kereta itu tinggi And they build a completely new cart every year. dan tiap tahun kereta itu yang dibuat dengan bahan yang baru, kereta baru dibuat tiap tahun. There's no power tools or anything. It's all wood.
Dan itu dibuat dari kayu semua. Amazing. I see pictures of them working. Luar biasa, And menakjubkan they're sekali. exactly the same. Ada foto-foto di mana ketika kereta itu dibuat There's no brakes, there's no steering. dan tidak ada setirnya, tidak ada remnya. To turn it doesn't have to turn very much, but they just throw things under wheels on one side. Untuk membelokkannya ya walaupun tidak perlu banyak berbelok, tapi untuk membelokkannya itu dilemparkan benda-benda mungkin batu-batuan di satu sisi sehingga kereta akan bergerak membelok sedikit. Jagannath, he loves it. Dan Jagannath senang dalam parade Coming out and seeing. karena Jagannath bisa keluar dan melihat semua penyembah beliau. The ones. Now millions of people come. Sekarang ini jutaan orang datang ke sana tiap tahun. It's always busy anyway. Throughout the afternoon. Itu tiap hari juga ramai sekali pengunjung di sana. Tapi khususnya pada festival Ratayatra itu sangat ramai. So he's still benedicting people all over the world so much. Masih sampai sekarang terus Sri Jagannath memberkati orang di seluruh dunia. Biggest cities and Prabhupada loved it, especially London. Dan juga di kota-kota besar seluruh dunia. Srila Prabhupada juga sangat senang khususnya ketika di London. Because the British had been in London, in England, and criticized us. Said they're all just uncivilized. Prabhupada was so happy to see Jagannath coming to London. Karena dulu orang Inggris menguasai India gitu dan mengatakan orang India itu tidak beradab gitu, dan ketika akhirnya Ratayatra diselenggarakan di London, Srila Prabhupada senang sekali. The first year, Shyamasundar built a very big car. Pada tahun pertama, Shyamasundar Prabhu membuat kereta yang sangat besar. And they got permission for the main road. Dan izin untuk parade di jalan utama sudah didapatkan. Trafalgar Square, the busiest tourist place in London. Ada Taman Trafalgar, itu tempat yang paling ramai di London. And right at the beginning, the axle broke. Pada awal sekali baru mau berangkat itu ada asnya patah, as keretanya patah. So they couldn't move, they had to carry the deities. Sehingga tidak bisa bergerak, sehingga arca harus digotong, diangkat. And it took hours. They had to dismantle the whole cart to move it off the road. It was so big. Dibutuhkan waktu berjam-jam untuk membereskan itu. Kereta harus dibongkar supaya untuk Created one of the menyingkirkannya dari biggest jalan. traffic jams ever. Dan itu menciptakan kemacetan terbesar yang pernah terjadi di sana. Somehow they got permission again the next year. Tapi entah bagaimana tahun berikutnya lagi dapat izin. But there was some move to stop it. They had the cart already in the park. At the start. Jadi They had to finish building it there or something. And there was a move that they can't have the run. ada juga di sana gerakan yang mengatakan tidak bisa menyelenggarakan, tidak boleh menyelenggarakan Ratayatra. And they were saying, get the cart out of there. And Prabhupada said, don't move it. Leave it. And somehow or other they got He's still having it every Kereta sudah ada di suatu tempat di sana dipersiapkan, tapi kemudian dikatakan tidak dapat izin. Tapi kemudian akhirnya tetap bisa berlangsung. popular, in LA, some cities in America they declared it Rath-Yatra Day. Dan festival ini sudah sangat populer di seluruh dunia, di beberapa kota besar dunia. Seperti di Los Angeles itu bahkan Like ditetapkan here, negara so many hari government Ratayatra. people come and speak. Beberapa tempat juga orang-orang pemerintahan datang, gubernur misalnya untuk In Los Angeles, it's on the Venice Beach, which is very busy tourist place. Los Angeles di Venice Beach, Main one of, except for Disneyland, the main one of Los Angeles. tempat wisata
terutama di sana juga diselenggarakan Ratha Yatra. All the crazy people come there. Jadi orang-orang di sana semua ikut serta. And it's along, there's a nice road. Dan jalan di sana bagus sekali dilintasi, jalan yang panjang. Not anymore, but for a few years there were people trying to stop. Sebelumnya ada usaha-usaha untuk Christians, of menghambat, course, fanatic Christians. untuk bagaimana supaya melarang festival itu di sana. Then they set up this big festival in the park. And so the environment, they said they're smashing all the grass and shit. Ini karena penyembah juga membuat stand-stand seperti kita di lapangan kemarin itu festival India begitu, dan penduduk di sana dikatakan komplain karena merusak rumput. And it's one of the high crime areas. Dan di Los Angeles tempat itu termasuk tempat yang tingkat kriminalitasnya tinggi. I went there when I was traveling around America before I met the devotees. And I was scared or something. I just left. I said, I'll never go to Los Angeles again. Guru Maharaj pernah ke tempat itu sebelum bertemu para penyembah, dan dia merasa takut juga ke tempat itu dan bersumpah tidak mau ke tempat itu lagi. And so they were saying, and the devotees would have to go and talk to all the different government people. Jadi karena ada usaha-usaha menghambat itu untuk melaksanakan Ratha Yatra di sana, penyembah harus berjuang juga untuk melakukan pendekatan kepada aparat pemerintah di sana. Tapi akhirnya tetap bisa melakukan secara rutin di sana. And the chief of police came one time. He said they should come every week. Jadi suatu hari pemimpin kepolisian di sana itu mengatakan semestinya ini dilakukan setiap minggu. When Hare Krishnas are there, it's the only time my men get a rest. He said, there's much less crime that day. Karena pada saat Ratha Yatra itu saja orang-orang kami, para polisi itu bisa istirahat karena kejahatan menurun pada hari itu. And they distribute so much, 17,000 free prasadam, and they sell like, so much prasadam. Para penyembah di sana menyebarkan banyak sekali prasadam pada tiap festival itu. And people are coming from far away. Orang-orang Come from all over the world. berdatangan dari The local jauh, people coming jauh. from far away. Penduduk lokal, penduduk setempat di sana, orang-orang Amerika datang dari jauh-jauh. Penyembah juga datang dari seluruh dunia ke festival di Venice Beach. And there in Los Angeles, some Christians. In America, there's these really fanatic Christians. Jagannath begitu mengikat Against hati. everybody. Like some Hindus are like that. Some Amerika ada orang-orang Kristen yang sangat fanatik ya, di mana-mana juga ada orang-orang fanatik seperti itu. even some devotees, they get puffed up. Ya bahkan penyembah pun ada yang fanatik ya, lalu membanggakan diri. They have signs, this is the devil and all these things. And they follow the wrong. Jadi orang-orang Kristen fanatik di sana itu dia membawa papan begitu So they hear bertuliskan. the kirtan and they follow along. Jadi dia tiap tahun tiap parade Only a itu few dia of them. mengikuti dari belakang Nobody membawa pays tulisan-tulisan yang menjelekkan gitu. Jadi tiap tahun dia ikut dan mendengarkan. But they take advantage of the big crowd. Ya, karena dia mengambil kesempatan karena ada kerumunan orang, dia juga ikut kampanye di sana menjelek-jelekkan. And then in other countries, Europe and America especially, you have many groups of people that used to be in ISKCON, now they're against ISKCON, or they're doing another. But they all come to Ratha Yatra. Dan juga di Amerika, di Eropa juga ada kelompok-kelompok yang mungkin dulunya orang-orang ISKCON yang mungkin kemudian keluar karena satu dan lain hal. You Tapi see pada devotees, Ratha Yatra semua nobody's ever seen them all year. They bergabung don't know. pada festival itu ikut serta. Dan juga penyembah-penyembah yang mungkin kita tidak pernah lihat lagi, jarang kita bertemu, jarang ke temple gitu, semua hadir pada saat Ratha Yatra. So, it's quite a wonderful, attractive thing.
Jadi The festival police, Ratha Yatra they like memang that sangat duty to meningkat. follow the Rath Yatra. They volunteer. It's extra. Para polisi juga senang They kalau say once, come every year. dapat tugas untuk mengawal parade Ratha Yatra itu. And just one more. In I think 70, I don't know what year, 73, 74. Prabhupada was in India. Satu hal lagi, jadi sekitar tahun 73 atau 74 ketika Srila Prabhupada sedang di He India. got very sick. He had what's called blood dysentery. Srila Prabhupada dalam Sisters keadaan cooking it too much. sakit keras di sana. So the cooking is poison. So the devotees all met with Prabhupada and they decided he should go to Hawaii, I think, and rest. Dan para penyembah datang kepada Srila Prabhupada dan memutuskan Srila Prabhupada harus istirahat total, mungkin bisa beristirahat di Hawaii. Dan Srila Prabhupada He's been setuju. invited to London for rest. Dan saat itu Srila Prabhupada juga sedang diundang supaya datang ke London untuk ikut So Ratha Yatra. not too long after that decision, he called his secretary, Shudikirti, said, we're going to London. Baru saja memutuskan untuk beristirahat ke Hawaii, tapi kemudian Say no. Srila Prabhupada So they went to London, and memutuskan untuk pergi ke London. I think the Rath Yatra was like right after he got there. But he said they saw Prabhupada coming, and he looked so weak and sick, and they were really worried. They had a very nice seat on Subhadra's car. Dan Srila Prabhupada kemudian sampai ke London dan di sana festival sudah siap diselenggarakan. Dan para penyembah memperhatikan Srila Prabhupada dalam keadaan sangat lemah sekali dan He sakit said, no, keras. I'll walk. Dan sudah disiapkan tempat duduk di kereta Subhadra You untuk can Srila find this Prabhupada. on the movies. And Tapi Prabhupada Srila started Prabhupada dancing, mengatakan saya ingin ikut berjalan. running back and forth, and so they keep stopping the car. Dan malah pada saat itu Srila Prabhupada menari-nari sepanjang parade itu dan bahkan sampai harus menghentikan kereta beberapa kali. And Itu ada it's a video very busy street, and there's so many cross streets. itu dilakukan di jalan yang sangat ramai dan ada banyak persimpangan yang dilewati sehingga harus terus kereta itu tidak boleh berhenti, harus terus bergerak. It's London Police Guard. Ini polisi-polisi di London sangat sopan-sopan. So the policeman told Shrutikirti, you have to tell him to stop dancing. So they could keep going. Polisi membisiki Srutakriti Prabhu, tolong beritahu kepada guru Anda supaya berhenti menari supaya keretanya mau jalan. He went, but she should stop dancing. Srutakriti Prabhu mendatangi Srila Prabhupada Prabhupada, paid absolutely no attention. mohon berhenti menari supaya keretanya bisa berjalan. Tapi Srila Prabhupada cuek saja dibiarkan. Shrutikirti went back and said, you tell him we won't listen. Srutakriti Prabhu datang kembali ke polisi itu, Anda sendiri bilang dia tidak mau mendengarkan So saya. the policeman just said, okay. Dan polisinya mengatakan ya sudah biar saja. Anyway, it's just like Lord Chaitanya, the car keeps stopping. Ya, seperti kejadian dengan Sri Chaitanya Mahaprabhu itu, kereta dibuat berhenti beberapa kali. So Prabhupada, we brought it to the Western world. They made 5 sets of teeth. So they made 5. Srila Prabhupada membawa Sri Jagannath ke dunia barat dan Syama Sundara memahat 5 set arca itu. One still in San Francisco, one in London, Satu tetap ada di San Francisco, satu dibawa ke London, one went to New York. dan satu ke New York. So when they came, Ramananda said they didn't know what it was. Ketika arca itu tiba di tempat-tempat itu, para penyembah di sana tidak tahu ini apa. Tidak diberitahu, hanya dikirimkan saja. So if you've ever seen books about American Indians, they had what they call a totem pole. And it was like different faces and things piled up. Kalau So tahu they would ada think yang maybe namanya it's one of totem those, pole. which one goes on top. Jadi ada seperti patung-patung yang ditumpuk begitu di Amerika. Mereka punya budaya seperti itu dan ketika penyembah menerima kiriman arca itu mereka kira itu totem pole, jadi ditumpuk-tumpuk arcanya. Yang mana di bawahan, yang mana di atasan mereka When they bertanya-tanya. made the
first New York Rath Yatra. Kemudian mereka mengadakan Ratha Yatra pertama di New York. New York had a law that was been there for some time. No new parades. They have to get permission. They had a law they never give it. Di sana sudah ada aturan di New York, itu sudah tidak diizinkan lagi ada mohon izin parade yang baru karena sudah terlalu banyak ada parade di sana, jadi tidak diizinkan lagi, tidak mengeluarkan izin baru. So one devotee, Toshan Krishna, he went and he tried to get permission. Seorang penyembah He wanted to go on Fifth Avenue. Toshan Krishna That's Prabhu the most important street. itu ingin mengadakan Ratha Yatra itu di Fifth Avenue, di tempat yang sangat ramai di sana. Jadi berusaha dia untuk mendapatkan izin. The guy finally said, I don't know why, but I'll give you. Jadi orang pemerintahan itu mengatakan, saya tidak tahu kenapa, tapi saya ingin memberikan Anda izin. So he went back to tell Prabhupada. Kemudian dia melaporkan penyembah itu kepada Srila Prabhupada. Srila Prabhupada, kami berhasil mendapatkan izinnya. Prabhupada said, what did you tell him? Prabhupada bertanya, kamu bilang apa sama mereka? He said, I told him we have 3 hand-pulled carts. Saya memberitahu kami punya 3 kereta yang ditarik. You know, they think, yeah, like, they're still doing it. Jadi ya dengan penyampaian seperti itu mungkin dikira kereta kecil yang ditarik. Cities are changing, like London, for many years, you didn't have to pay. Sehingga sampai saat ini itu terus mendapat izin di sana dan penyembah tidak harus bayar untuk But dapat izin. cities are having economic problems. Now they charge 10,000 pounds. Beberapa kota itu kemudian mengalami masalah ekonomi, sekarang disuruh bayar 10.000 pound You get a certain amount of time. dan dengan bayaran segitu dapat waktu tertentu. If you're 1 minute late, you have to pay 10,000 pounds fine. So they can't fool around it. They have to pay. Kalau telat semenit saja harus bayar 10.000 pound lagi di denda. But the festival's huge, and now there's so many devotees who attend it. And then Di they have the festival itu festival. sangat meriah begitu dan ramai sekali para penyembah seluruh dunia juga datang ke London untuk mengikuti festival Ratha Yatra di London. Prabhupada loved it when the headline came in the news. Srila Prabhupada senang sekali dan ketika kemudian beritanya itu di surat kabar, There's a big monument in the middle of Trafalgar Square, like ada monumen Nelson. besar di sana di Taman Honoring Trafalgar. Lord Nelson. So it's very tall. Di monumen di taman itu sangat tinggi. But the newspaper said the cart was towering taller than Nelson Monument. So Prabhupada liked that. Tapi berita di surat kabar itu menyebutkan seperti itu headline-nya bahwa kereta itu menjulang tinggi mengalahkan monumen. We Srila have one Prabhupada senang great melihat berita. Rath Yatra Bhakti in here, Arjuna Dharni. Every week you see her picture somewhere. Australia, now she's in Nepal. Last week she was here. She's going to all the Rath Yatras in Indonesia practically. And Australia, they have many. She's everywhere. Jadi kita punya Ratha Yatra Bhakti di sini, yaitu Mataji Dinadarini yang bisa kita lihat fotonya. Less than she could afford it. Matajinya ikut Ratha Yatra di mana-mana kelihatan gitu. Di seluruh Indonesia mungkin ada. Juga ke luar negeri juga Matajinya mengunjungi, ikut dalam Ratha Yatra di mana-mana. She made her store just to make money for preaching. Di Matajinya buka toko itu dan menghasilkan keuntungan di sana digunakan untuk kesadaran Krishna. She's always giving free books, and she got Sering membagikan new place built back here. buku gratis dan juga memberikan donasi She's untuk benedicting her because she's, bangunan di her sini, intention is charity. memberkati, memberikan kesempatan kepada banyak orang karena maksud dari keinginan katanya itu If adalah we really want to do sedekah. something for Krishna, we'll provide everything we need plus more. Kalau kita ingin berikan If you're Persembahkan capable of sesuatu using it, you'll give it. di Krishna, Krishna akan menyediakan itu dan memberikan lebih lagi kalau kita memang mampu. If you're going to try to enjoy, then no matter what you do,
Sedangkan kalau kita berusaha menikmati, tidak memandang sekeras apapun kita berusaha melakukannya, kita tidak akan mendapatkan. We, put a lot of money into doing our theater. We distribute so much. And Krishna gives even more than we need because he wants us to see these things go on more and more. Kita sudah melakukan banyak kegiatan ini, yatra, menyebarkan buku. Jadi Krishna ingin lebih besar lagi begitu untuk menyebarkannya kepada lebih banyak orang lagi, ingin supaya semua semakin besar. I don't know what the schedule is. No already. Lecture was supposed to start. All right. Thank you. I have to go. Thank you. Terima kasih. Hare Krishna. Silakan dilanjutkan. Jagannath Swami ki jai. Jagannath Swami Nayana Pata. That song was written by Shankaracharya, by the way. Lagu itu ditulis oleh Shankaracharya It was supposed to be Mayavadi. yang kita kenal sebagai But Mayawadi. he was only preaching this Mayavadi on the order of Lord. Tapi beliau mengajarkan Mayawadi itu hanya karena perintah dari Tuhan sendiri. The last thing he told his father was Bhaja Govinda, Mudamate. You stupid fools worship Govinda. Kemudian petuah terakhir dari Shankaracharya juga adalah Bhaja Govinda, Bhaja Govinda. Kalian orang-orang bodoh, pujalah Govinda. Kept up